Hai a chuirde, is mis Niamh agus tá sé an nám dún roinnt Seifteanna Saoil a chur a bhaim. Inniu, bé mud ag buint tríal á Seifte Cowroí linn Stocaí a chur a daisce go héasca. Tá golóir Stocaí agamsa. Sílam go mé an teft seo anna cowrach dumsa. A roilinn! Dús, fai péra Stocaí fada cosú lo seo. Bargam péra matchála a oiler dús. Bíon mo chuid Stocaí meascatha an tom ar fad. Curthaí mé na cuid cearta le Chéile inis. Siad níos fearr, anis chur an dá stoca le Chéile. Fai bór na Stocaí agus fill isteach na Chéile iad, ag brú amach an cuid seo den stoca. An sin, tarraing sios an bórde. Anwa, bhí sé sin bra éasca, agus féidir na Stocaí a ile níos mó. Leanart ag brú na Stocaí isteach na Chéile mar seo. Anis, tá siad cosú le líróid agus is féidir iad a stóráil go héasca. Déanfaí mé an rud céine a rís leis na Stocaí eile atá agam an seo. Sin é! Má sibh Saoile, inis is féidir ar Stocaí a stóráil go deasnéite.